Lweni bantu bahle balapha eMzantsi Afrika. Namhlanje ndifuna nje sincokole mna nawe ngobudlelwane phakathi koMzantsi Afrika nedemokhrasi. Yabona, ndifuna ukufanisa idemokhrasi nebhayisekile. Ngonyaka u-1994 side sayifumana le bhayisekile ekudala siyilindile. Kodwa ke ingxaki esanayo yile yokuba le bhayisekile esiyifumeneyo asikwazi ukuyikhwela tu. Yabona, ibhayisekile yinto entle kodwa ayibanto entle xa ungakwazi ukuyisebenzisa. Ifana ukuba neFerrari kanti akunayo ilayisensi yokuyiqhuba. Yabona, idemokhrasi inyanzeleka ukuba thina singabantu siyisebenzise, idinga izenzo zethu ukuze isebenze. Hayi bantu bahle, andithi ukuba kunyanzeleka ukuba uyovota qha kuphela. Unyulo yinto enye encinci ebalayo apha kule demokhrasi yethu. Ndithetha ngeentlanganiso apha phakathi kwezi ndawo esihlala kuzo, kwiiwodi zethu apha. Ke ngoku ndiyaqhubekeka ndiya oomasipala bethu. Zibakho intlanganiso apho kunyanzeleka ukuba sifike thina siyothetha ngedemokhrasi, siyodibana neenkokheli zethu kwezi ndawo esihlala kuzo, sibaxelele iingxaki zethu, basithethelele bona apho. Ke ngoku ingxaki esinayo thina, sinayo le bhayisekile esingakwazi ukuyikhwela. Asifundi nathi ke ngelo xesha, singxolisa abantu aba benze ibhreyiki, aba benze itsheyini. Kutheni la mavili angajiki ngolu hlobo sifuna ajike ngawo? Kanti umsebenzi ukuthi kunyanzeleka ukuba thina singabantu, siluluntu lwalapha eMzantsi Afrika, sitshintshe amavili, sispreye kwelo tsheyini, sitshize kwelo tsheyini lethu. Kunyanzeleka ukuba sithi siwajike la mavili ngokwethu. Kodwa yabona, zimbini izinto ezisisokolisayo apha eMzantsi Afrika. Siyawuyika umsebenzi, into yokuqala. Enye into, asiyazi le nto singayaziyo kodwa asiyi siyowufumana uncedo. Mamela, ukuba siye kumakhaniki othile sithi sicela ulungisa ibhayisikile yethu, loo makhaniki angayilungisi kakuhle, uzowuphinda ubuyele ntoni kwakuloo makhaniki? Ukuba inkokheli yakho ayikusebenzeli, suthi uba uzotshintsha umakhaniki kwakulaa venkile, iya kwaye kwenye ivenkile uyofumana onye umakhaniki. Ukuba loo makhaniki akakusebenzeli, iya ke ngoku nakomnye. Kodwa apha eMzantsi Afrika asiyifundi le nto efundwayo. Simane siphinde sibuyele kwakulaa ndawo engasincediyo. Kanti mandinikhumbuze, lilungelo lethu unyulo, ukuthetha xa kukho indibano apha kwezo ward councillors zethu. Lilungelo lethu lokuba sithethe. Kodwa niyandazi ke, ndiyandiva kule nto ndiyithethayo. Ningoyiki. Sidinga isibindi. Sidinga abantu abanesibindi ukuze xa kufika kunyulo sebefundile ukuba bazovotela abantu. Bangamane babuyela. Ndithetha nani ke ngakumbi abantu basempuma. Heyi, hayi niyasokolisa ngoku nina. Oko nitoyitoye kanti niphinde nibuyele kwakulaa mntu okusokolisayo. Hayi, asoze. Home Affairs akekho ecumakala, watshiswa luluntu. Akhange baphinde bakhe ke ngoku.
iphi inkokeli yaseCumakala? Ndimazi nomazi, zange ndimbone ejikeleza eCumakala, asimazi. Ndiyawazi amapolisa pha, ndiyabazi abantu abasebenza esibhedlele. Inkokeli andiyazi uba ngubani, mhlawumbi azange abone nobona. Uyahlala nohlala eCumakala okanye uhlala eMonti kanti yinkokeli yaseCumakala njani? Nanku ke umbuzo wam umile.